Dan apo ni? Nah, ado ore tanyo, weh, sapo dio tanyo? Sahabat lah. Cumo ke di ore panggil dihazafkan akan namo sahabat. Tak dok royak kato sahabat sore tu namo gapo, Abdullah ibnu Abbas ke, Abu Hurairah ke, Abu Bakar ke, yo hazaf tubik. Makno kato, tak apolah sahabat ni masuk tanyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanyo gapo weh? Daripado yang terlebih banyok barang yang memasukkan manusio akan syurgo. Kecek bahaso kapung kitonyo, hei, ore mano ya Rasulullah hok bawak kepado banyok masuk syurgo? Ore semaye ke, ore baco Quran ke, ore rajin berzikir ke, ore rajin sedekoh ke, ore mano? Lalu tulah Nabi kito jawab lah weh. Kan Nabi kato geno, oh, sebedonyo, sebedo Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato no, takut akan Allah. Yang pertamonyo, ore dapat ti masuk syurgo ni ore takwa. Ore takut. Ibu takut ni payoh ni. Kito lah ni takut ke hatu kito panda. Tapi tak gi kubur ana male ke, nak mu tak gi kubur, kawe takut ke hatu. Deh, tak masuk hute, takut ke ula, takut kepado binate, reti kato takut kepado yang lain pado Allah, kito ado raso. Kito ado rupo tubik. Tapi ingat, takut kepado lain pado Allah, keno senge. Tapi takut kepado Allah dengan makno keno rapat. Tu takut. Takut kepado Allah dengan makno tando e rapat. Bangun semaye tengoh male, tu tando e takut kepado Allah. He? Jagokan akan sunat rawatib lah gapo. Itu tando e takut kepado Allah. Ya kito ni, ai, nok buleh tange takut dok lagi. Hok sunat tak dok wak sekare bok. Tahajud tu baru dok kena namo. Namo apo weh? Namo tahajud. Semaye tengoh male, semaye apo? Semaye tahajud. Piye makno semaye tahajud? Lepah pado jenero. Oh tu ke. Biaso wak dok gi? Dok. Oh, namo kena molek. Tapi tuwe tak biaso temu lagi ibu lah mano tak tahu. Kito sekare ni, mako nok buleh panggil ore takwa ni, dale Quran royak, mulo-mulo lagi doh. Alif Lam Mim. Tok mulo-mulo. Tanzilul kitabi la raiba fihi hudal lil muttaqin. Aku hata Quran ni ke untuk ore takwa. Bagi ore yang ado sifat takwa, yo baco Quran pakak, yo menakak selalu doh. Yo jadi selalu doh. Ya kito ni takwa tak dok, baco Quran tak dok beraso gapo. Royaklah nerako, royaklah syurgo. Royak syurgo pun tak dok raso gere. Dale Quran ado royak ke? Dale syurgo ya apo? Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada. Tak dok beraso apo. Ho, saloh nayo oboto kato nok bagi serati, celek putih mato luah. Koda serati tu kito celek putih mato doh gere. Nah, tapi kito sekare gapo tu? Tando e kato takwa dale kito ni tak dok. Nah, ore takwa tak dok ni bani ore menyakit tapi kure pate. Hinggo ke dok weh, ubak make pate dok, raso buleh duk dok ore tu? Buleh duk sekada tu yo. Ore panggil บรรเทา. Perak บรรเทา. บรรเทา ni kito panggil ไม่หายขาด. Tak hile habih. Sekada buleh duk. Bagi sapo dio? Bagi ore yang suko make ubak tapi tak pate. Ubak make tapi pate dok. Hinggo dok? Tak hinggo. Tapi sekada buleh duk, mari kito panggil. Nok wi hile penyakit kito, duo perkaro. Make ubak berserto keno pate. Pah kito dengan Allah Taala sekare ni gapo? Semaye dok? Semaye. Poso dok? Poso. Ubak napok make. Make ubak apo? Make ubak datuk ni subuh pogi, asa sogi. Tu ibarak mari supo kito make ubak. Tapi gelik tengok lek pate tak dok, pate sekare bok. Ngupak bereti dok? Kato kok ore bereti ke dok? Seko jahat kok ore bereti ke dok? Ha, ngedeki kok ore bereti ke dok? Rio sum'ah bereti dok? Dok. Reti kato ubak duk make, pate tu tak dok. Tak sia penyakit itu. Kalu nok berubat kodok buleh, buleh duk sekada ni jale kito ni. Nok naik tinggi lagi tak leh doh. Nok naik martabat waliyul amri apo? Waliyullah. Tak leh doh kito. Baru duk sekada ore penyakit yo baru. Nah, ha, kalu itu yang pertamo gapo? Takut akan Allah. Pah nu tanyo, hei, nok wak geno, wi takut ke Allah. Ha, ni masalah. Hatu biaso tengok dok hatu? Biaso temu hatu dok? Dok lah. Tapi takut. Tak biaso temu ngan ibu tu, ibu lah anu tahu. Namo duk royak yo kato apo, rambut panje, mato meroh, yak jele, tuwe hite. Demo duk royak yo baru. Tapi hati kito terimo. Tapi Allah Taala ni duk royak dale Quran lah. Innallaha ghafurur rahim. Innallaha syadidul iqab. Innallaha, oh, banyok yo. Tak dok sera gapo. Napok dok tu? Ha, sampai tu caro nok wi ado takwa ni, ulamo kato nok wi ado takwa, keno banyok denga. Sampai po kito banyok takut ke hatu? Wahi denga barih tu, ingat dok? Fok kito dah gi tunggu kubur, yang pertamo buku harto. Fok kito bekecek. Ha, gi tunggu kubur lah. Alah, anu kebun diri lah ni weh. Oh, jadi. Lah anu, oh, kawe tebe lah doh, kawe boh nok nyo pulok. Habih buku harto, kelik gi kepado buku ore buje. Lah, anu mek yah tu, macam mek karu mek yah tu Allah. Mu nok ke ku tok se, pang mu nok karu, sayo nok tahu wak tengok. Oh, tengok. Ado buje le kapung sore, macam ado mai-mai weh tu, taruh ko. Hai no, aku nok wak tengok, apo doh. Habih buku ore buje, setai buku apo? Buku hatu, nok tido lah tu. Oh, ngusik ni kubur ni. Ha, cari agak lah. Nah, kecek buku tu. Tapi nok tanyo, samo-samo kito duk dale keda teh, duk buah samo kito. Kecek dok buku Allah Taala? Tak kecek. Ado kato, "Allah Taala kuaso sungguh. Allah Taala gitu." Dok. Pak anok kito, wapo anok kito takut ke hatu? Ha, mugo nok tido royak barih tu sokmo ke anok. Bo anok tido, mari, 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 tido, tido. Tidolah tu mok kope mari. Mato meroh, lidoh kuning ni. Jam, jam, peje mato. Royak sokmo takut ke hatu. Besok takut ke Allah ke? Wi anok tanyo, balah mano Allah Taala mi? Entah umi pun tak reti jugok. Allah, harung tu lo belako. Mugo samo tak reti nok royak tak leh. Baru sekada kena namo, tapi tak kena hakikat tue lagi kito. Napok dok ni, ha? Ha, so, hal itu ingat, takut kepado Allah. Denge makno, aja diri kito rapak denge amale. Rajin semaye, rajin poso, rajin gapo, rajin mengaji. Ni fok kito mai mengaji ni, tando takut ni. Mari duk mengaji ni ke, kerano takut kepado Allah. Tak takut kepado Allah mengaji wak namo? Duk ngaji bab syurgo, duk ngaji bab nerako, duk ngaji bab apo. Ore tak takut, yo tak mengaji, nok tahu wak namo, mugo ku tak dak takut. Ha? Sebab ore tak takut ke hatu, royaklah hatu pun, minta hera. Apo? Yo tak dak takut dulu lagi doh. So, itu ingat tahu, takut Allah. Yang keduo, ore hok banyok duk dale syurgo ni sapo dio weh? Jawab, dan elok perangai. Ore perangai come. Ore perangai molek. Pah kito tanyo diri kito lah. Geno ore tok se rapak nge kito? Geno ore tok se besae nge kito? So duk murih demo, kelik murih kito. Kito buleh perangai huduh berkali. Apo? Kito tak napok perangai kito. Kito duk raso molek belako kito. Kito duk raso keno. Kito jale tu raso molek. Allah, kalu gitu tengok le cermin deh, tahu lalu lah. Oh, jale mengekai. Yo kito yo tak napok, kito bejale sendiri ke. Kito duk bejale sendiri, kito tak tahu kato kito bejale molek ke tak molek. Yo keno ado kelong, satu kelong pukul. Pagi tengok le kelong tu. Oh, yo aku jale mengekai. Aku ni jale pese tu yak bejetak. He, tapi tu kito tak mengaku, ore kato, mu jale ngekak, nok mureh ko ore. Kenapo? Habih tu suluh tengok dari kito. Wak apo ni ore le kapung tokse baik ngaku. Geno ore le kapung tokse masuk rok ngaku he. Kenapo? Kelik tengok, oh, aku ni boleh perangai tak come aku ni. Aku ni perangai rudoh. Apo perangai kito? Perangai kito nok wi ore mari cari kito. Kito tak panda cari ore. He? Nok wi ore panda cari kito. Hari-hari nok nati, geno Dolah tu mari, geno Mak Ya tak mari, geno Koseng tak. Dok, mung dok gi kedok moh Dolah. Kito dok gi kedok moh Koseng, keno tanyo lek kito tek. Ni nok wi Koseng mari jemuh kepalo yo mari semato. Ha, satu. Atau panggil perangai yang baik. Ha, nah. Ha, lalu tu, habih. Dan ditanyokan daripado yang terlebih banyok, gapo? Barang yang memasukkan manusio akan nerako. Ha, pulok doh. Sak ni hok masuk syurgo. Itu tanyo Rasulullah. Ya Rasulullah, gulunge mano weh hok banyok duk dale nerako? Puok pese mano hok banyok duk dale nerako sekali? Lalu tu Nabi jawab kato geno, mako sebedonyo, sebedo Nabi, yang pertamonyo muluk. Apo muluk? Yakni ore tak pate muluk. Muluk berhai mengupak. Muluk berhai bekecek hak ore. Muluk mulo becaro hak ore. Muluk ni gaduh nge hak ore. Hak ore begaduh sokmo. Tahulah ko ikuk ore royak. Ha? Kalu bab dunio ni ikuk kecek lah weh. Bab getoh pun yo reti, bab sekerak pun yo tahu, bab derie pun yo panda. Ikuk mari kalu bab dunio, kalu suruh kecek bab akhirat. Baco subhanallah Tuhe wi gapo kito? Hau. Hargo semaye subuh Tuhe wi gapo kito? Tak tahu. Doh, hargo semaye asar, doh kito semaye asar, Allah Taala wi gapo kito? Tak tahu. Tapi hargo dunio ikuk kecek. Allah ni bunyi kato pine pulok doh, maha. Dok kato nok tebe doh lah, derie tu nok buh pine pulok doh. Mari ke belah nu, nyo pun maha pulok weh. Ha, nok tebe pulok doh. Dok tane kelapo sawit itu nok buh pulok doh nyo. Kenapo? Pisoh keno hargo dunio belako. Tapi hargo akhirat tak dok sara buk. Hargo nok sejik satu saat hargonyo mano? Hargo jakoh gi sejik tu Tuhe nok wi gapo kito? Tak dok ambik pado, tak dok ambik doli. Hai, ni setaro apo tu ulamo kato geno, jale nok gi syurgo ni hargo muroh, jale nok gi nerako tu hargo maha. Bak utuk nok gi syurgo ni hargo muroh, terkade ni dio hargo tak dok. Ni supo mari ngaji ni, kutek pokok ke. Ni jale syurgo ni. Tuhe wi peri kito. Nok masuk sejik tak ke masuk, tak keno bayar pitu. Masuklah piye mano pun, buko telok 24 ชั่วโมง. Tak dok keno bayar, tak dok keno gapo. Mari, mari, piye gi ni. Tapi jale nok gi ke nerako keno bayar. Nok make Regency tu apo kos jebu? Nok make arok. Hai, arok sejebu 1,000 lebih. Nok make yaba sebuteh hargonyo ano, 20 kok. He? Nok make ดาวกระทุง nyo ano, 105 kok. Boh gi. Nok royak kato jale nok gi nerako ni, pese keno beli. Hanyo belilah puok kito. He? Dok gi bezina kok jala, dok gi bezina kok hanyo, gi bezina kok bakok. Berapo kok? 1,000, 3,000, 5,000. Bayar. Hok peri dok di rumoh ni, hok syurgo dok di rumoh. Tak pado. Kasar ke? Deh, kito sekare nok royak kato Allah Taala nok wi mudoh kito. Oh, kalu Allah Taala wak kiro nok gi masuk syurgo pese keno bayar, tak nyanyo kok ore sesok. He? Masuk sejik sekali satu nok kali mu nok masuk semaye keno bayar 50 kok misal. Tak tanyo ke kepado ore duit, tak dok, ore sesok nok semaye tak leh buat dio. Ha, keno mu tak gi semaye weh. Duit tak dok. Tapi jale nok gi kepado syurgo ni, free. Mengaji, free. Buat nok gi tengok goye, keno bayar ke itu? He? Nok gi tengok goye kok Big C penamo dio buat buko peda goye ke? Ha, tu lagi nok masuk free, yo masuk dok? Oh, nok masuk nerako keno bayar weh. Ha, nok royak weh. Nok royak ado otok pikir gak katik. Apo nok royak? Allah tak nok jadi mudoh kito. Tak soh jadi payoh. Ha? Tak soh jadi payoh. Mari, buko pitu masuk. Mari. Mari mengaji free, mari semaye free, nok baco Quran free. Tapi nok wak lagu keno bayar lah. Ingat dok maso dulu nok gi wak lagu keno ado duit หยอดเหรียญ, ore panggil หยอดตู้. Maso วัยรุ่น dulu. Ambo lah, maso tu nok dengar lagu selagu, keno ambik duit 5 kok, kreng, pah tu pecek, kek, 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 nombor lagu, รหัส apo, pa, pa, pa. Keno bayar. Tapi Quran sekali keno bayar dok? Dok. Gi sejik dio dok baco ime, dok baco kuliah. Ado keno bayar apo? Dengar yo. Dengar pun tak moh jugo. Ado ke? Hok free doh ni, hok mudoh doh wi kito ni. Kito tak pandai pege lagi. Ha, bo sapa akhirat kiro hargo lalu lah. Bo sapa di akhirat, Allah Taala kiro hargo. Nok masuk syurgo keno hargo ni. Nok gi cari di mano lagi doh, tak dok tepak nok cari doh gitu. Ko dok ado ni, ni cari jale ni. Pak ore kito sekare, yo napok hargo. Oh, mai dok royak kito. Oh, sedak babo dunio sekare, sedak duk mano? Sedak duk bukik. Ado begu kito mai dok royak. Oh, Allah ni wak semalah duk kapung kriak. Ore tu gitu, ore ni gini, ore ni royak gitu, hok ni royak pulok, hok ni tu. Lah ni sene, kalu gi duk bukik sene lah ni. Duk tane diri ye, buah nok pise, tane kace, Allah sene lah. Hei, kito royak dio. Hei, mu nok gi duk mano sene kalu mu tak ambik ugamo duk ngan mu, mu sene selalu lah. Ha, tak wi sene no, duk bukik tak keno mari jemaah. Yo sedak duk di mano pun dio tak keno tubik semaye jemaah, tak keno tubik dengar khutbah, tak tubik keno mengajar, tak keno wak maulud, tak keno turun kubur. Duk lah bucu mano pun yo sedak. Tapi yo kito dale kapung ni tak sedak, kerano apo? Kerano une ado bagi kito. Apo? Keno mari jemaah. Sedak lah ko ni, ha, ni lah ni mu sedak. Sedak ngan tak mari jemaah, sedak ngan gapo. Dok nok tanyo, mu nok duk bek ni sapa ke tak mati? Hok duk kecek ni keno mati. Yo takut kito mati dengan tak tahu penamo. Ledo sini tak apo. Hok duk ime takut gi ledo dale kubur. Ledo situ dengan tak reti nok wak keno. He? Gi ledo kubur. Ledo ore pak siak di mano ni, apo ni? Mugo tak biaso dengar ore mengajar, tak biaso dengar ore nok kecek, tak biaso dengar tok guru duk royak. Pah nok pege gapo, kito nok pege gapo, mugo tak reti. Hok gi Mekoh sekare, ore kito tak reti gi ke Mekoh, wak apo yo selamat? He? Doh Allah duk di kapung yak tak reti sekare, buk kecek Arab pun tak reti. Hanyo gi negeri Arab ke dio. He? Kelik molek, segar molek. Geno, kerano yo ado tok seh. Kerano ado tok seh dio tolong bawak gi. He? Pian ni wak gini, masuk jale tu jange gi kok ni nah. Tok seh duk percayo. Sabit selamat dio. Yo kito lagi kubur tok seh tak dok weh. Nok ingat lagi. Gi Mekoh tok seh dok dok. Tapi gi kubur ni tok seh tak dok kito. Kito ngan amale kito. Amale kito tu tok seh kito tu. Cubo gi ke Mekoh. Ni, seperti misal ni. Ayoh ni, demo ni. Dek ayoh lah. Tak biaso gi ke Mekoh. Teragi sekali soh tok seh. Tera. Duit ado 100,000 pun nok gi tak leh. Nok kecek apo, nok royak apo. Habih tu puok gi ke Mekoh, duit banyok pun susoh. Mau tak lagi Mekoh sene dio duit banyok. Susoh. Susoh apo? Nok kecek tak reti. Wak duit 1,000 dio tengok aiskrim ni kan, nok mitok, nok beli, nok kato namo ni. Duit dah 1,000. Nah, duit ado 1000. Tapi nok make kafe, nok wak keno, lapa kafe kek palo kerak-kerak lah. Wak duit gi, sapa di keda kafe pak jeling, ore Arab sajo. Hok tu ore hite duk make. Hok ni Brunei. Hok nu, apo namo duk make. Kito ni ore yak tak ni. Keno becokong ha. Ye. Suk terik jadi ore bisu ustaz. Kafe ke? Ho. Susoh dok kalu tak reti, susoh dok? Susoh. Tu nok royak ilmu. Sape apo kito negeri Siye kito ikut gi. Negeri Siye ni ikut gi. Gi Hat Yai kito berani. Gi Bangkok berani dok ore? Berani. Neh, gi Phatthalung berani dok ore? Kito berani. Kenapo kito ni? Kerano kito reti kecek. Dio reti kecek, so gilah di mano pun tak kesik, tak gapo doh. Suk terak ado ore, kito wak kecek nge dio buleh. Oi, ไปไหนเหรอ Kalu gi Phatthalung, ไปไหนล่ะนาน กินข้าวแล้วไหม ไอ้บ้านี่ Ha, dio buleh kecek eh. Tapi lagi negeri Arab, mai tak reti. Kalu gi al-jannatu wa na'imuha sak dio tu, dio reti Zangi sikit. Hok dio reti Zangi pak mu atau ore Arab tanyo, mafhuka? Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubariku alaih attirillah. Nampak dok? Apo tu? Dunio ni nok wi reti, kato tak reti ni susoh setaro tu. Akhirat dio tak reti. Nok gi dale kubo denge tak reti apo sekare, tak tahu ข้อมูล gapo. Duk dale kubo ข้อมูล apo? Sapo dio nok mari? Nok mari tanyo apo? Kito nok jawab bek mano? Nok temu bek mano? Mugo tak biaso temu. Ore tak biaso temu yo kejuk. Yo kejuk. Apo? Kejuk ah. Mugo tak jako leh otok nok ado lah. Apo pok ah. Ha, siap. Nah. Ore panggil nok jako apo tadi. Habih tu, mari duk mengaji, mari duk gapo, nok wi tahu dulu sebab kito keno gi. Wi ado lah otok lu, gambar lu, berkhoya dulu. Ya, tu ah. Habih kat tu. Ha. Nah. Nah. Baik. Kitab duk mano, muko duk berapo doh. Habih kat tu deh. Ha, so, nok royak gapo? Nok royak katonyo ahli nerako ni hok banyok sekali nyo muluk. Pah cubo tengok dunio sekare. Dunio sekare, dunio kecek. Beno tak ado balah ni kecek doh. Eh? Pah buke muluk kecek dok ni. Lo ni tange-tange pun kecek habih lah. Doh rosak cubo tengok, duk kecek ke tange. Ikut mari, berito tak tahu kok mano. Yo baco tubik dulu lagi dale ni. คาดเดา คาดคะเน cakak-cakak. Tak ado huje lagi. Yo royak doh, วันที่ 13 จะฝนตกแล้วนะ Yo royak di awal gitu. Tak ado sapo lagi royak doh sekare. Nok royak kato apo? Au, muluk ni banyok lah ni. Bekecek, tak ado. Ore tak reti pun nok bekecek. Tak reti ugamo pun nok bekecek. Ugamo lah ni, yo tak ado kiro apo doh. Kenapo? Muluk tu banyok. Yang keduo, gapo hok masuk nerako? Yang keduo gapo? Dan faraj. Gapo faraj? Banyok ore tak jago kemalue. Zina banyok. Zina penuh pena. Lo ni zina ธรรมดา moh kito panggil. Kenapo? Kenapo moh kito panggil kenapo? Kerano dunio sekare dunio buko habih licin lah. Dunio buko, manusio habih malu. Ore betino malu tu kure lah. Oh, jame dulu nok buleh tengok ore betino naik mutu kekang jare doh maso amo budok-budok itu. Nok buat naik mutu kekang tak gamok ore betino, naik tengek. Ingat dok jame dulu? Naik tengek. Kalu geno bini duo ore apo, bini duo, tengek duo eko tu. Hok tu duk belah itu, duk belah ni, pakat duk gelesong. Duk tengek. Lo ni mano ore betino mano naik tengek lah ni, mai. Duk itu belako doh. Tak apo lagi, wak big bike pulo doh. Wom, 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 kek taya apo gitu. Reti no, ha? Malu, malu tak ado doh. Dio bahaso apo? Dio kato biaso, lo ni biaso doh, bek ni. Eh? Ore betino. Gapo ore betino sekare? Muluk derah pado ore jate. Cubo gi dale keda lah ni. Hok jate duk ngoyok, hok jate. Tu lagi, le keda kafe dah mau gi jale le keda kafe kono. Hok jate. Orang mapuh lah. Nah, hok tino ni gawe, perencang, perebab, kerep, kerep, tup. Pop, pop, tup. Hok jate, peh. Dek kobak. Ha. Kenapo? Sifak berani tu gi duk di ore betino, sifak menakuk yo duk pado ore jate. Ha? Dah, mako apabilo pas tak wi berzina mudoh keno weh. Cubo tengok. Tak wi berzina mudoh keno. Lo ni, jame dulu ingak dok ike tawa ke. Terpakso make nasi jame dulu deh. Ike tawa deh. Kito tok le saji. Letok le saji, so pulok ambek po tok le atah saji. Ambek lesong pulok tok. Kucing wak po tak leh, tenyeh po tak gi, ma lesong ni. Tak itu ke? Jame dulu. Lo ni ike tawa duk luar, saji duk kok lain berak. Pah dek ike tawa duk luar, kucing gilo mano tak tereke weh. Ado so yo kucing tak tereke, kucing tuo nok mapuh. Kucing menyakit. Kucing tu yo tak tereke. Tapi nok tanyo lah, kucing sekare kucing beke-beke sajo duk luar. Ha? Pah cubo tengok. Kito lah ni anok betino. Demo tak tahu lah, demo duk kok ni, demo tido pukul 9, demo tido pukul 10. Ambo tido pukul 2. Kelik ceramoh mari pukul 1 baru duk seweng. Ya Allah, keno beli air, lapa air kito pun. Cok di seweng pan, duo gu duk bucu tu, segu. Kade-kade tino sore jate pak. Eh? Kito duk mikir sore, ih, mok pok yo duk tak dok ke keno. Pok yo tak dok, mek yo mati doh kali. Pah tu bo mek yo mati, apak yo ni duk pero apo kali. Nampak? Nok oyak kato sekare, sekare apo? Sekare ni, ore panggil rumoh tanggo kito tak ado, pagar rumoh tak ado. Cubo tengok ni, di Big C kito. Hawa นักร้อง mari sore. Anok Melayu kito belako gi duk decok, gi duk wak lagu dale tu. He? Nok murih ko majlih pun tak leh. Majlih buke duk de pun tak murih, kito le kapung murih tok debe. Ah, tok debe tak jawab. Dak mupok, mu nok bicaro apo deh. Apo? Ni anok Melayu kito gi duk decok le Big C, gi duk gapo apo. Nok tanyo weh, nok murih ko tok debe pun tak leh. Nok murih ko Big C pun tak leh murih, yo kijo hok dio. Tapi kito ibu bapok ni, wi gapo ko anok kito? Kito belo bek mano? Kito bicaro bek mano? Kito asuh bek mano? Ha, kih gapo? Kih kito tak ambek ugamo wi kepado anok kito. Dio tak ado ugamo so, budok dio tak ado ugamo so, yo ikut nok jadi. Ha? Yo ikut nok jadi, yo tak reti ke, yo tak tahu penamo. Nok murih ke dio pun tak leh. Kalu yo tak reti. Sebab anok Arak, kelik mari pak tengok beruk, yo kato kucing. Sebab negeri Arak yo beruk tak ado. Mo yo ado kucing. Mari tengok pak lah, kucing jawi, bek ning kucing jawi. Masuk nok dukung lah, kak nyo kikih. Muko yo duk pehe, yo duk pehe kato kucing. Ha, budok Melayu kito sekare, denga tak ado ngaji ilmu ugamo so, yo pehe kato biaso lah. Tubik duk decok, tubik duk rama, tubik tengok นักร้อง, tubik suko rama, jate betino duk sekali. Yo biaso, yo keno tahu kato ugamo hare, ugamo tak wi. Tu mujo so lagi ado kain kelubung lagi. Yo pehe kato Isle ni ado kain kelubung. Tu yo pehe denga jale adak, yo ledo mok yo pakai kain kelubung doh. Hare halal yo tak reti. Sapa tu tue pakai kain kelubung, beno hare yo make. Yo tak reti, yo keno tengok pakai ye yo bagus. Ha, ni kalu soyok ni yo teruk lagi. Berah, berah, yak berdaroh. Apo doh nah? Ha, wi sekadar tu dulu. Habih. Ha, tu panggil gapo tu? Muluk lagi puloknyo farjun, moh kito panggil faraj. Nah, kemalue kito habih licin. Soyok habih licin doh sekare. Nah, tak latih nok rama. Ni, tak latih ni. Ni moh kito ni, bujo ni, ore putih tak mari duk ko moh kito lagi. Ni ore putih Mat Saleh tak nok mari duk moh kito lagi ni. Kito nok kelanye lah ni kok kito. He? Mak Saleh tak dok mari lagi rumoh kito. Puok kito pakai nok telanje boge doh seko-seko. Pakai baju terik ngeting wing. Napok? Pah kalu yo mari duk rumoh kito, ayo. Kalu Mak Saleh mai wak kok sini ni, sepo ni yo mari ni. Tak lamo yo beli tanoh ni. Wak โรงแรม sini. Wak tepak jemo dio situ, kede tepak lenu. Tak kato keno ayuk babo Karim pun mai kelanje boge jugok lah. Kono ok kito apo? Mugo sedak puok yo. Tak wi sedak keno, tak keno semaye duk ngapo decok, duk ngapo pakso lagu kurgung kurgung. Bedecok ikuk nok jadi. Yo sergo dio lah gi lah. Yo kito hok bodoh duk pehe atas sergo jugo. Apo dah tu? Ha, tu satu perkaro tu deh. Habih. Ha, nyai gasa, nyai gasa, koko weh. Allah nah. Habih. Kali tu dan farak. Lagi pulo. Habih. Dan diriwayatkan daripada An-Nawas. Namo ore tu. An-Nawas. Namo ore. Nah, daripada An-Nawas, Nawas mano weh? Ha, bin Sam'an radhiyallahu anhu, daripada seore sahabat Nabi jugolah, namo An-Nawas, namo dio. Apo yang nok royak kito weh? Dio kato gini, aku tanyo akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni satu ketiko ni aku masuk tanyo lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam weh. Tanyo gapo weh? Tanyo daripado kebajikan dan kesalahan. Hei, gapo yang jadi? Gapo bendo kebajikan? Dan apakah yang bendo yang bawa kepada kesalahan? Nok cari mano? Kato bendo ni bendo kebajikan, lepas tu nok cari mano? Kato bendo ni bendo yang bawa kepada kesalahan. Tanyo Nabi. Lalu tu Nabi kato geno, mako sebedonyo, sebedo Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah kebajikan itu elok perangai. Tu panggil kebajikan. Kecek molek ngan ore, bercaro baik ngan ore. Nah, napok doh? Itu panggil satu kebajikan. Satu bendo kebaikan tu. Perangai molek, tak kecek bawa kepado ore rusak hati ngan kito, duk ngan kito demo segar, duk ngan kito demo seneh hati. Tu ore panggil satu kebajikan jugo tu. Lagi pulo weh, lagi pulo, dan kesalahan itu barang yang tertanam ia bahawa terlihat oleh manusia atasnya, bendo hok dale hati kito, hok kito takut demo tahu tu bendo kejahatan. Hei, supo kito rio, kito nok wi demo tahu dok kato kito rio nah yo? Tak se wi tahu, tapi ado dale hati kito. Ado. Dale hati kito ni ado. Ado apo? Ado rio. Apo rio? Tu buleh kalu ku semaye nok wi demo napok. Kalu ku sedekoh nok wi demo tahu. Kalu ku mi mengaji nok wi demo napok. Dale hati kito ado. Tapi tu buleh tak mau wi demo tahu kato bendo tu ado dale hati kito. Itu panggil kejahatan. Dok deki kok ore. Tengok demo tu tak leh gere, tengok demo ni berkayo. Ado dale hati kito, ado nok dok wi demo tahu dale hati kito nah yo? Tokse. Ha, tokse tu ore panggil bendo kejahatan. Hai? Ado ulamo royak selagi. Apo bendo kebajikan? Yo wi takrif mudoh-mudoh. Sebut kato bendo kebajikan ni, apo bendo kebajikan? Ialah bendo yang kito suko buat di hadapan ore ramai, dikiro kato bendo kebajikan. Apo bendo kejahatan? Bendo yang kito suko buat sore. Tak mau wi ore tahu. Itu apo yang kejahatan. Hei, supo semaye. Supo semaye. Suko dok wak dapek ore ramai? Suko, tak ado apo. Bendo kebajikan ialah kito tak takut hawa kito wak di hadapan ore ramai. Supo semaye, demo tahu lako kato kito semaye. Pasal keno, ado raso apo ni? Kito nok baco Quran, demo tahu lako kato kito baco Quran. Ado raso apo? Tu panggil kebajikan. Tapi kejahatan, gapo? Kito takut ore ramai tahu. Supo zina. Ore demo tahu lako dok? Supo kito dok, apo ni? Supo kito make arak. Ore demo tahu lako dok? Tu panggil bendo susuk. Bendo hok takut ore ramai tahu, dikiro kato bendo kejahatan. Bendo yang suko wi ore ramai tahu, dikiro kato bendo tu bendo kebaikan. Wi pergi cemen mudoh-mudoh. Ha, sudoh pado tu. Tu ore panggil. Tanyo diri kito. Le hati kito ni ado gapo ceh? Kalu le hati kito ado satu perkaro yang kito takut ore tahu le hati kito, itu tando kato bendo tu bendo kejahate. Mengupak, apo ni? Ado sum'ah, ujub, riya, takabur yang ado le hati kito ni. Cubo leh tak moh wi demo tahu. Ha, ceh tu bendo tu bendo jahat. Bendo tu bendo tak molek. Tu neh. Habis kato. Sudoh situ. Siap lagi weh. Dan bersabdo oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato gano? Nabi katonyo, tiado daripado sesuatu yang terlebih berat pado neraco hambo mukmin pado hari kiamat. Makno katonyo kilo timange kito di akhirat ni, yo kito keno naik time kilo belako ni. Neh, fa amma man saqulat mawazinuh fahuwa fi 'isyatir radiyah. Ado baco ke? Wa amma man khaffat mawazinuh fa ummuhu hawiyah. Ha, nok oyak kato tak lepas. Keno time jugo kilo. Neh, pok cik nyakit apo tak lah, sakit le dado. Naik kilo dulu, nak kiro apo ado kiro mari. Aku sakit dado. Napok dok? Kito lagi biaso sakit dado, tapi keno time. Kenapo? Dio nok tengok. Kalu berat setaro ning ni, umurnyo ano, umur 60. Tang time. Yo golek ore umur 60, เกณฑ์มาตรฐาน dio keno berat setaro ning. Datang kito umur 60, gi berat teruk pado tu umur. Ore panggil ado penyakit tu. Yo cek ngan umur. Yo cek denge kilo time. Yo tak cek ส่วนสูง, yo tak cek ส่วนสูง. Yo cek ni, yo kiro umur. Umur setaro ning, patutnyo น้ำหนัก เกณฑ์มาตรฐาน keno duk setaro ning. Rato-rato umur 60, gi berat 80. Yo, rato ke manih. Yo tak pade nge น้ำหนัก mo kito panggil. Napok dok? Ha, jugo. Nok gi di akhirat ni keno kilo dulu. Keno time. Ado satu golonge tak keno time, tak apolah. Ado satu golonge pakai tak keno time, pakai hadap keno syurgo teruh. Ado. Tapi bagi ore biaso ni keno time. Time tengok, mu berat lek mano. Kalu berat lek kebajike, hadaplah kamu kepado syurgo. Tapi kalu mu berat lek bendo kejahate, ha, berhadaplah kamu gi pado nerako. Napok dok? Pah lagi tu nok berat. Mako demo tanyolah, "Hei, ya Rasulullah, untuk nok beratkan sesuatu yang terlebih berat pado neraco hambo mukmin pado hari kiamat, gapo?" Jawab, daripado elok perangai. Perangai kito ore, nok oyak kato kebajike, pahalo ke perangai molek ni ke, pahalo berat. Pahalo besar. Napok? Pahalo besar. Kito yo beraso tamada, dok, pahalo kito senyum kepado ore, suko manih kepado ore, rajin tegur ore, rajin bui hati kepado ore, caro kepado ore. Itu semuo ni ke adolah untuk nok berat kilo amale kito. Duo amale nok berat kilo amale. Yang pertamo, pakai perangai yang baik. Yang keduo, rajin gapo? Rajin sebut subhanallah, alhamdulillah. Rajin baco tu. Subhanallah, alhamdulillah. Duo perkaro tu untuk nok berat kilo amale kito. Ha, deh. Hang keno biso. Kalu nok buat hok mano buatlah. Pakai perangai ke keno. Tapi penting sekali di pakai perangai kito. Hok ni penting. Sebab subhanallah kito sore yo labo, tapi pakai perangai molek, ore lain pun tupe labo rate. Ore lain pun tupe berjayo rate. Nah, salah satu daripado perangai molek gapo? Tilik ore, tilik denge kebaike. Aja tengok pado ore, wi napok kebaike, walaupun ado pado dio kejahate sekalipun. Payoh ore belako. Nah, jange jadi kambing denge aye. Kambing denge aye jange jadi. Kambing kato Allah, aye kato ke kambing, mu ni gak kambing berkat lah mu gak. Tiap-tiap ore nok menazar, menazar denge mu lah. Kambing eh. Ha, kalu kau berjayo nok make kambing, jadi ore menazar denge kambing. Lagi Allah Taala wi di mu ni come nge bulu pun molek. Ado jangguk pulok tu. Begitu kito pun manusio tak dok janguk, nok malu kambing kato weh. Oh, kambing lagi cedek janguk weh. Kito manusio tok se wi janguk. Napok dok? Nah, mu ni gak kambing ado tanduk lah, molek lah tanduk kamu. Lagi apo, susu kamu tu ado vitamin, molek susu kambing ni. Oh, puji molek. Molek cakak doh. Tapi akhirnyo gi napok kekurange yang ado pado kambing. Gapo? Saye lah bute duk lua. Hok lain molek belako doh kambing, tarok gi mu bute duk lua. Kleng, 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 kleng. Bute pulok lanyuk. Nyo kato kambing. Kambing nok mure selalu. Kambing pun selalu. Mung gak ye, alhamdulillah, Tuhe wi ke mung, yo kato. Ha, keno. Allah, bulu mung gak, janguk tengok bulu ye ke. Ado ngecak kuning, ado ngecak meroh, ado ngecak hija. Bulu yo. Molek bulu mung. Lagi pulok soro mu ni ke, soro yang Allah Taala sangat suko. Kenapo? Ado dale satu hadis ke, apabilo dengar soro haye kukuk, itu tando kato malaikat tu doh date mari. Nok tahu kato malaikat mari ke tok mari rumoh kito, tengok haye kukuk. Dio rajin haye kukuk, malaikat duk musing tu. Malaikat rahmat yo mari. Haye yo napok malaikat. Lalu tu yo sambut. Haye yo kato no. O, e, a, o, o. Apo makno o, e, a, o? Subhanal Malikil Quddus. Tu makno dio. Dio kato gitu. Subhanal Malikil Quddus. Bo yo napok malaikat, yo sambut ngan bendo tu. Kambing duk oyak ke haye molek belako. Lagi pulok atah kepalo mu Allah Taala wi มงกุฎ. Tengok atah kepalo haye bapo, ado serupo denga cak pengap namo. มงกุฎ lah. Allah, molek Tuhe wi ke mu. Jadilah mu. Sayo mu tok keno sikit. Ado jugo. Gapo? Jale kaki haye mu ni. Ore bubuh kasut kato kau. Lek tak berbanding ore betino. Ore betino molek doh. Buh nga lecu, buh nga celok, nga jangok bedok yak putih, pakai baju yak pulok yak bungo. Tak dok pakai kasut, tak dok pakai selipar jale. Molek dok? He, mai tengok. Aduh, tapuk dio tu tu. Tu nok royak wi kito. Apo? Nok wi reti katonyo saloh satu daripado perkaro yang nok menyebab kepado kito ni, kilo amale kito berak, kilo amale kito, neraco kito kuak di hari akhirat. Gapo weh? Jawab katonyo perangai yang elok. Keno jago pakai perangai kito yang molek sikit nah. Habih. Satu lagi weh, dan bahawasanya Allah Taala murko akan ore yang keji, yang campung lidohnyo. Oh, Tuhe tok kene. Nah, Allah Taala sangat keji sangat, beci sangat kepado ore yang gapo tu? Ore yang keji. Ore keji ni gapo ore keji? Ore duk pese kolo kopoh. Reti dok ore kolo kopoh ni? Reti dok? Ore kolo kopoh ni ore ไม่มีมารยาท. Napok? Duk denga tak dok adab, มารยาท tak dok. Napok? Tak dok suntung rumoh kito. Ikut nok jadi, ikut nok duk. Ikut raso nok pakai. Yang keduo gapo? Ore campungkan akap kecek pe. Allah, kecek dio gak dengar sekali menetuk lidoh. Bengong celako nok mapuh tamada. Mu ni nok mapuh ni. Tak ado. Pasal puak celako tu. Dio kato kok ore. Capung mulut dio. Napok? Bendo tok sesuai nok kato, jadi kelolo yo. Tak dok beraso kato bendo tu, oh, tok patut weh, ku nok kecek mano ni, bendo ni. Tok molek weh, ku nok kecek bendo ni. Dok. Nah, so lagi gapo? Menyapung jadi tamada. Bare lekai tu tamada, ikut raso nok kato, kato. Nah? Napok dok? Tak dok beraso keji mulut, tak dok beraso malu, tak dok beraso apo. Kito nok sebut-sebut hok kito petukar namo, nok sebut hok tu gi tukar gapo. So teri ore cermat yo sebut kato mano parak. Jago weh parak kito. Tu ore cermat, ore tok cermat, yo betul-betul lalu doh. Pas dio tok sebut namo tu nok sebut apo? Oh, yo keno ke dio. He, yo kato gitu. Doh, ore reti doh. Tok keno royak betul. Royak serong-serong pun tak apo. Ore reti. Ore tergambar, ore terbaye. Napok dok? Dio tok reti keno royak betul-betul sangat. Tapi tu, Allah Taala yo berkecek dale Quran, yo berkecek di atah tasybih. Kecek tasybih. Gapo? Kerano ore ni yo cerdik doh, tak nok royak betul sangat, yo tasybih ore panggil. Kecek dale rupo bentuk banding, mung kito panggil. Yo banding yo. Ha, nah, tak kecek betul sangat. Habih kato doh. Ha, cukuplah pada dulu dan bersabda ia sallallahu alaihi wasallam bahawasanya orang yang mukmin itu sonyo mendapat ia dengan elok perangai akan darjat orang yang puasa. Pandailah. Wallahu a'lam. Tano molek sikit doh. Tano molek sikit. Ha. Kalu kito hati, yo hati apo ore baru royak tadi ado. Nok jadi hati, yo hati yang molek, hati yang puak, kito nok wak lagu mano? Amo ore ado ejek rio gapo, mace sakni lah. Ha, baik. Tak mau wi ado rio, tak mau wi ado takabur, tak mau wi ado sum'ah ni gapo. Oh, ado ulamo kato gapo? Keno gapo? Keno membanyok melazimi kito, nah, buat ibadat sunat dale rumoh tu wi banyok. Melazimi buat ibadat dale rumoh tu wi banyok. Lo ni rumoh kito habih juto-juto kito wak. Deh, lo ni kito wak rumoh kito sekure-kure lah kito tok ore ธรรมดา doh tu 300,000. Ore hok nok darjat sikit 800,000 rumoh dio. Hok ระดับ big kito kato, hok ni sekure keno 1 juto lebih. Rumoh wak ni 1 juto lebih. Neh, ngan wak สนามหย่อม, wak สวนหย่อม, wak gapo cukup lekak, ngan ado tu, ngan ado ni cukup belako. Tapi so yo, amale sunat tak ado, hidup sekare habuk dale rumoh. Lo ni rumoh kito 2 juto, kito wak habih 1 juto. Baco Quran dale rumoh berapo ore? Ore puak kito sekare duk dale rumoh ne ore. Habih tu ore tuo dulu ibarat. Deh, ore dale rumoh ne ore, misal limo ore. Inilah mudoh-mudoh. Rumoh Nayok ado berapo ore dale rumoh? Ado duo ore sikit pulok. Sikit-sikit. Kito gi hok banyok sikit. Rong berapo ore? Ha, tak apo doh, pak. Deh, kito gi ke pak. Dale rumoh pak ore. Demo gambar hok mano yo tu. Dale rumoh pak ore, kijo sore nati make tigo, sesok ke kayo? Hok cari duit sore, hok nati make ke daroh tigo. Sesok ke kayo? Sesok dedek lah doh. Tu hinggo tu ado jugo kijo sore tu. Pah kalu ado pak ore tak ado kijo sore, habuk make ke daroh lah ko. Ha. Pakak mampu. Ha. Ha, kelik pulok. Pak ore. Boh kato kijo tigo. Kijo tigo ore, nati make sore. Kayo dok? Kayo. Boh pulok dale rumoh kito dok pak ore. Pakak kijo lako. Kayo lah tu. Jugo dale rumoh kito sekare cubo tengok. Hok duk baco Quran berapo ore? Sore, hok nati make ke daroh. Ha. Pah nok kayo bek mano kito? Mugo hok baco Quran sore. Hok tubek maye jemaah sore. Hok duk berzikir. Pah nok rok bek mano dale rumoh kito? Apo? Keno dale kapung kito selerok tabok, nok tanyo. Subhanallah, subhanallah. Sudoh pak tak leh tengok pak. Yo tu duk tido. Kito duk kato yo duk tengok kito. Kenapo? Dek ikhlah tak dok, gapo eh? Sifat tomok keno mari. Tomok apo? Tomok dale amal. Supayo nok wi demo napok ni. Supayo nok wi demo tengok ni. Itu caro nok wi ado ikhlah gapo ulamo kato. Yang pertamo, keno melazimi hidup akan semaye sunat, baco Quran, zikir dale rumoh, dale bilik. Kito tengok, dale bilik kito, kito buleh wak ke dok? Lo ni zikir, zikir lah sejik, kelik rumoh buleh wak ke dok? Keno tengok, yo cek sekoti hok dale rumoh. Hok duk sore tu. Ha, pah kito duk sore tu nok wak tak leh tu. He? Maye terawih 20 deh. Maye sejik 20. Tera kelik maye rumoh. Tera 20 rumoh. Tera. Agak gi. Soh kato kelape lah. Duo tu pun ketalu tu, ta, ta, ta. Geno dapek ore kito buleh wak, yo beno ore rama. Dio rama ado yo. Aku nok bereti pun ku tak aja Allah kemu. Oh, nok tubek gado-gado pun tengok mak ayah dapek dak bereti ke, aku tak leh bereti. Ado lawe jugo, tapi di rumoh yo lawe tak ado. Nafsu kito so. Pah nafsu yo duk kecek, sokmo dio bisik, sokmo tinggal kito. Allah kacepo lalu sununak yo. Habih tu ulamo wak kaedahnyo untuk nok melazimi daripado wak timbul ikhlas, timbul gapo. Keno gapo? Jawab, keno banyokkan melazimi hidup beno sunat dale rumoh. Sebab tu sunat rawatib afdal mai rumoh pado mai masjid. Okey, pai di masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kito duk rumoh mek semaye sunat doh. Sajo aku semaye sunat zuhur qabliyah duo rakaat kerano Allahu Taala. Semaye. Sudoh semaye pak, congok, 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 gi semaye tahiyatul sunat, tahiyatul masjid, barulah nati untuk semaye zuhur. Demo lain duk royak. Kito dak. Kito tak ado maye sunat. Ha, kan? Muko kito gi ko demo komak doh. Allahu Akbar. La ilah. Tu gaduh-gaduh lagi. Kadang-kadang gi sapa setepak deh. Wokok duk mulut lagi. Weh wokok pak Allah berasa. Allahu Akbar kali ngak sak-sak ado. Apo dak? Ha, sebab tu, untuk nak wi kito menimbulkan ikhlas dale hati kito, keno apo? Melazimi hidupkan akan beno sunat di dale rumoh atau di dale bilik, dale kereto kito tak apo. Apo? Maso kito dale kereto tak ado piyo doh. Ha, maso tu lah nok berzikir ke, hok tu hok sengoti tu. Duk dale kereto, subhanallah, subhanallah. Zikir wi puah hati lah. Hok tu hok sengoti. Kalu duk dale kedate, duk dapek ore duk subhanallah, seno harak lah. Ni bo duk dapek ore melaki wa sebeh lepek. Lah ni weh. Kawe dak atau nok gi bang. Nok gi jugo hatta demo umrah ni. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lepah tu lagi apo ke? Dio kato lagi ni weh, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sudoh harak. Nah, pasal sedih waro mok yong gitu tu. Nah, kito biaso lepah mari belako doh. Hok kito duk wak dulu belako doh waktu tu. Ha, tu nah. Nah lagi. Aha, kiro weh, apo weh? Balik sini, bahasa ni, وما كذب الفؤاد ما رأى, jadi hati fuad dia, bahasa. Fuad ni mau kito panggil fuad ni makno apo? Jawab katonyo hati kebersihe. Mula nayuk royak berlapakan lagi. وما apo? كذب الفؤاد ما رأى. Ha. وما كذب الفؤاد, dan tidok dustolah oleh hati. Fuad, ore namo fuad, fuad ni. Mari daripado fuad tu. Nah, tidok mendustolah oleh hati. Hati kito ni tak bohong. Hati dio nok gapo, dio nok bendo tu. Tapi tu dio apabilo hati ado sum'ah, luar, hok luar dio nok tubik selalu doh. Dio hati ado takabur, luar dio nok tubik sifat kibir, mau kito panggil. Gapo sifat kibir? Sifat napok bek, sifat napok eko, napok gapo. Kenapo? Leh hati dio ado kibir, mau kito panggil. Nah, kato hati dio tak bau, illa apo? Ha, selain daripado bagi yang kamu napok. Hok mu napok luar tu, ceh tu, yo mari di pekakah hati. Ore pasal kacak gai takabur gapo, hati yo ado bendo lapis. Sapa yo tubik? Mu tak akan napok bendo dale hati dio, melainkan bendo hok yo berzohe tubik. Ha, hok berzohe tubik tu mari dale hati. Dale hati tak molek, yo akan tubik bendo hok tak molek. Dale hati molek, yo tubik bendo molek. Ore sore pak tu, yo temu ore pak jadi, misalnyo, jadi monyok, kerano hati yo ado sifat monyok dale dio. Tapi bendo ni, you duduk di mano tu? Usaho tu usaho, tapi nok pertolongan Allah. Yo buat sta tu buleh. Tawaduk tu wak sta buleh. Napok ore wak mono, muko beta yo, hok pelong ke. Biaso cak sembuh yo tak tenyo hari. Napok? Hok ni yo keno tupe pado Allah. Mitok ke Allah. Habih tu keno mitok atas. Kito duk mitok doa sekali, mitok rezeki yo baru. Dio mitok rezeki, mitok sehat, mitok kayo, mitok umur panje. Tok itu, mitok wi berkat kito mitok. Dok, hok kito keno mitok penting jugo weh. Mitok apo? Yang pertamo, mitok keikhlase, ya Allah, mu capok ikut ado ikhlah tigo, ya Allah. Yang keduo, capok apo? Ya Allah, mu capok leh tu ado sesa tigo, ya Allah, tak maksiat yang aku wak. Keno aku duk wak maksiat tak ado raso sesa langsung. Sebab apo? Sebab bendo tu yo nok wak tak leh daripado Allah. Yang tigo, ya Allah, mu capok tigo, wi ku kasih tigo kepado sunnah Nabi kamu. Wi ku senok buleh wak sunnah. Ku sedak buleh ku tutup aurat, aku sedak buleh ku berzikir, aku sedak buleh ku wak amal. Nok mitok jugo. Ni mitok rezeki dak beralu. Tuwe kebun penuh pena, mitok rezeki situ. Punyo kato betul pun beli jugok dari ye. Kok Nesta pun beli jugok dari ye. Turun kok nu beli jugok dari ye. Ya Allah, buko luah rezeki, dok rezeki lagi. Ime dok tak dok tu. Semaye dok malah, baco Quran pun dok malah. Yo keno mitok hok nu ngatai. Pah tengok puak kito, wakpo puak kito banyok kayo. Mugo pakak mitok rezeki belako. Wakpo ime kito sesok, mitok apo hari. Dio mitok kedak ime. Dok. Ha, nah. Sore-sore kano hari ni nak yuk keno kok luar no. Ha. Geno, geno, geno. Menuju kepada mato hati, keno ceroh mato hati, mako kito nok amal apo, nok apo. Ha, nok wi ceroh mato hati ni nok wak amal denge gapo weh? Nok wi ceroh denge hati ni. Nah, dio jawab. Nah, lalu tu tak dok payoh. Caro nok mencerohke hati, yo hati yo gelak denge gapo? Yo gelak denge sebab doso. Hati kito diselimut daripado doso. Deh, doso tu yo gelak. Kalu itu caro nok menyuci dio gapo? Kito keno rajin tutup pitu nate. Yo lo ni kito buko pitu nate. Mato ni pitu nate. Telingo tu pitu nate bagi hati. Muluk tu pitu nate bagi hati. Dio rajin buko pitu nate, piye kabuk mari yo cema di pitu nate ko yo cema dale rumoh? Cema mano? Cema rumoh. Deh? Rumoh duk tepi batah. Pah batah jame dulu, batah kabuk eh. Ore jame dulu yo batah kabuk. Tak serupo lo ni, lo ni tak apo lah, batah kito konkrit gapo deh. Jame dulu yo batah kabuk. Batah kabuk sodoh, rumoh kito duk tepi batah, kabuk kuak. Habuk kuak, habuk tu mari, habuk ni mari. Masuk ko pitu nate, mugo kito tak katuk pitu nate. Berahong pitu nate kito ni. Buko habih pak limo tape pitu nate kito. Kabuk mari, mari. Ha, tepak cema mano? Cema di pitu ko cema dale? Oh, yo toko duk dale nu. Yo kito sekare wak apo ni? Kerano apo? Kerano kito tak katuk pitu. Lo ni maksiat ni, kabuk maksiat banyok. Kabuk maksiat banyok mo kito sekare. He? Apo? Maksiat tino jate tak tahu mano tubik sebab buke tu. Goye ni tak keno tengok, ore tino tak keno tengok, ore jate tak keno jadi. Banyok lah, maksiat banyok. Pah kito mato tak katuk. Ha, nok katuk geno lu tengok terosak nanah hari ni. Dulu hinggo lah dulu terosak tak dok maso dulu ke. Maso 80 tahun dulu terosak tak dok. Hinggo. Lo ni gawe. Hari-hari ni buleh tengok tino banyok mano kalu rajin lah. Kalu rajin duk kuih buleh tengok sungguh. Kalu rajin kuih lah, pah tu gapap mari doh. Pah kito bo temu hok jangok, hok tu kito keno lamo sikit. Bah nampak jangok sikit, ye, wak mato ripi. Tu tengok, apo belo? Tu pernah piyo, masa nok ceh ya budak ni. Nok ceh mano budak bakau. Budak yak tak sedok bahau. Nah, ha tu kito. Pah. Habih tu caro kito nok sucike hati yang pertamo gapo? Rajin tutupkan akan pitu nate. Tutup telingo kito, jange tengok, jange dengar sangat bendo maksiat. Tutup mato kito, jange tengok sangat bendo maksiat. Tutup mulut kito, jange kecek sangat di atas maksiat. Pah tu buke sekadar tu, keno hata ibu basuh mati. Gapo? Banyok di atas kito zikrullah. Kerano zikir ni tatmainnul qalbi. Nok cucike hati denge zikir. Nok cuci. Pah kito wak apo hati kito gelak gelematak, zikir malah, maksiat berakhir. He? Mato cerlong semato, telingo denga semato, mulut kecek semato. Pah tak biaso basuh dale rumoh kito. Tak biaso gi cek hati kito, tak biaso berzikir, tak biaso gapo. Ha, hok ni gawe. Minyok lepah dale boh minyok bahu setoko tak jadi. Apo doh? Boh minyok bahu setoko tak jadi, mai sekerak teruk. Baju pun lekak sekerak, tange pun lekak sekerak, tuwe pun lekak sekerak. Kok tak kereto tak takung pun sekerak. Nyo beli minyok bahu saning gi letok dale. Geno minyok bahu ni tak bau. Nok bau geno sekerak yo banyok nu. Ha, supo gitu kito. Geno tak cuci kito, geno tak cuci. Ha, nok tanyo. Mulut zikir yo anu. Alah, 300 kito beraso banyok doh. Ore ko kuat, ko 1000. 1000 zikir hari-hari. Duk subhanallah. Duk sore hafaz dah, pas dah. Kito dio subhanallah acak-acak mulo ni jadi mereng selalu. Mulo ni jadi tok wali, deka-deka. Yo ado jugo. Ni, saloh pun wak sebeh ke jadi wali, lalu mulo ni jadi wali. Mulo ni wak tukak, yak cari gilo. Duk molek-molek tak seh. Betul menjadi pelik-pelik ngah. Tamada jadi. Tamada yo berzikir, tamada yo. Tahu duk mai wak tukak. Ni wak tukak ni wak sebeh kok tekok ni lagi. Pamula ke duk berdoa kok tepi batah, ya Allah, ya Allah. Tu. Dio nok wal kesing, wal mereng lah tu. Nah, apo tu jange mai pelik-pelik ngah. Tamada yo. Nah, apo ado weh, apo nasib kau itu pun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وأعمالا صالحة مقبولة وسعادة الدارين وحسن الخاتمة وأنت خير الرازقين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.